único que vuelvas a frotar y que lo hagas bien esta vez y que después lo frotes otras 10 veces más. Y si te digo que desmontes uno por uno todos los tablones y listones de esta casa y que los lijes hasta que te sangren los nudillos, ¡lo harás! ¡Frota bien! ¡Frota! Sermón de impotencia. Pedir limosna no es más que pedir clemencia. A toda violencia inexplicable le asocian una causa comprensible. Seguridad se ha de tornar inaccesible. Masas dirigibles, centros de gravedad. Supervisibles, supervisables. Presencia es presidencia. Somos impensables e impermeables. Ellos hipermeables. Fusibles y fusiles hipersensibles. Maquinación, vivencia. Dóciles, mansión y paciencia. Acción de fósiles inflexibles. Agujero negro en potencia, aguantazo implacable como un hachazo entre ceja y ceja. Neoleñadores no se asemejan a otros cortadores de árboles. Talan troncos humanos, reventándoles quedan dos mitades. Para los cuervos dejamos la parte superior. Con grandes clavos anclamos al suelo la parte inferior. Estatua, alimentos, roedor, escultor. Estupor es la pregunta por el porqué, la porquería de la hija de la gran puta de tu madre, diciéndote, trabaja en lo que sea, cuchillo raja su garganta y la paja semea, disfraz de cable, cazador, recolector de reloj, muñeco, embarazar al azar, fríos disparos, en el rabo del paro, frota y friega, friega y frota, perro, recuerdo haber trabajado de controlador, en los tiempos de la imposición del incesto, el amor se convirtió en algo indigesto, consolador, oh Cristo, manifiesto, he visto a madre suicida, porque no conciben tener que comer pene de hijo virgen. He visto muchas pijas de padres llorar entre almohadas violadas con lijas por hijas amadas. He visto esquilmar orejas, he visto chupar discursos. Llevan en bandeja las rejas, solo armas son recursos. Al mar no se le dan cursos, disparar a matar, claman los intrusos. Y si después te digo que arranques cada clavo de cada boquete podrido y rebañes todo rastro de herrumbre hasta que todos los clavos reluzcan como la verga de un cachalote y que luego vuelvas a ensamblar todo el faro hasta ponerlo en pie y que después lo vuelvas a hacer, ¡lo harás! Y vive Dios que lo harás sonriendo, chico, porque lo disfrutarás porque lo digo yo. Frota bien, perro.